Gue mengingatkan gue ditinggal kawin, Bang. Oh, lu pernah ditinggal kawin? Gue ditinggal kawin, apa lu tahu sendiri? Waduh, gua sebagai teman. Aturan mah gue panjang, gue undang-undangin. Iya. Kesentul kagak jadi. Sentuhnya longsor. Sedih banget. Aduh. Neng, tega banget lu ngianatin gua. Ya, gua turut berduka cita ya. Buset. Oh Amine, abang sungguh sedih bener ya. Nyesel sekali. Jangan tawa dong, jangan tawa. Diam-diam cinta Mine buat abang sendiri. Nyatanya betul-betul gak disangke, gak diduga. Diam-diam Mine serong ame yang lain. Cita-cita yang semula kita bina, tapi sekarang hancur lebur, gak berguna. Niat nikah tahun depan di bulan haji, tapi sekarang lebih baik gue nyari lagi. Terus tempat tidur lemari udah gue bawain, dia dibawain ke rumahnya. Panjang udah gue DP-DP. Terus apa? Gue main lenong, Gus. Apa? Gue ditinggal kawin. Gue jadi sedih. Oh, namanya sedih. Seduhin kopi ngapa? Ntar air panasnya belum mateng. Bener sedih ya. Hey. Oh Amine, abang sungguh nyesel sekali. Abang kira cinta Mine buat abang sendiri. Betul-betul gak disangka, kagak diduga. Diam-diam Mine serong ame yang lain. Cita-cita yang semula kita bina, tapi sekarang hancur lebur, nggak berguna. Sedih amat ya, sakit ya, jangan nangis. Niat nikah tahun depan di bulan haji, kalau begini lebih baik gue nyari lagi. Gua kalau nginget Gue nyesel, Gus. Nyesel banget ya. Gue pengen nangis, bener gue nangis ini, gue sedih banget ini. Lu sedih nangis sedih karena gua, Gus. Nggak punya duit. Yuk kita bacain aja langsung ini lagunya. Nih, maksudnya artisnya Artisnya. jangan yang cakep, jangan nenek-nenek. Oh begitu. Iya. Ini bang siapa? Makasih Bang Haji. Bang Haji Suherman. Nah, mintanya lagu. Setambul sama Jali-Jali. Ya, yuk kita panggil aja penyanyi. Po Rika Karselo. Heh, nyanyi lu. Po Rika. Sama Po Sulis. Ini nyanyi. Ngapain? Nyanyi. Tenang aja kalau nyanyi gua. Bang Giarji yang punya keong. Yuk, Po Rika. Oleh, oleh di kota raja. Oleh, oleh di kota raja. Boleh tak boleh memang di bawah Makasih, Pak Iwan, saja. ya. Ai dari mana nona? Dari mana memang datangnya lintang. Dari mana memang datangnya lintang? Dari sawah, dari sawah turun ke kali. Oh, dari mana nona? Dari mana memang datangnya cinta? Dari mana Bang Jiong datangnya cinta? Buset, pantatnya dia bisa geter semua ya? Gede. Gus, gue nggak boleh bergerak, Gus, sama Aji, Gus. Sama Gilang Dirga gue nggak boleh gerak. Agus, mohon maaf ya, lu jangan di sini. Mama ngapa sih? Gua ngeri embel-embelan. Badannya terlalu gede ini. Iya udah gua gede, samping gua gede, mana dia makan kagak bisa diem. Itu udah ditukar sama yang kecil, udah ditukar sama yang kayak lidi. Baik para hadirin. Iya. Lah, Bang Giang. Dari mana memang Bapak Haji Herman datang, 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 datangnya cinta. Dari mata, dari mata turun ke hati. Tarik kok. Tadi yang punya lagu siapa tadi? The tahu. Bang Haji. Pak Haji Suherman. Pak Haji Suherman. Yang mana Pak Haji Suherman? Di belakang. Tarik ah. Pak Haji Hasan. Saya ditinggal. Semana sih? Iya lupa gue Kelamaan lockdown, jadi lupa. Semana jadinya? Semana sih nariknya gue? Kelamaan. Kelamaan lockdown. Coba Neng Sulis tarik. Coba Neng Sulis tarik. Oh segitu. Gilang Dirga. Bule lupa ini nariknya kalau udah berhenti mah. Gue lupa. Oleh-oleh di kota raja. Tuh. Pak Haji emang udah lebah begini mah makin lupa semua. Boleh dibawa saja. Jauh banget ya? Di mana Pak Haji teh? Di belakang. Udah selesai itu, udah selesai. Gue jadi lupa semana tadi Bang Uban. Saya ditinggal. Kok jadi saya ditinggal sih? Tidur. Tidur miring rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Sayang. juga. Kena. Pak RT 05. Pak RT 05. Pak RT 05, terima kasih Pak RT. Saat tadi ya. Jangan main HP aja, Pak RT. Liatin saya lah. Pak RW. RW berapa? RW 2. Sedari dulu sudah dibilang. Setengah hati lagu buat apa? Tarik, tarik, Alhamdulillah Pak Haji, Pak RT tadi terima kasih. Pak Haji, Pak RT makasih. Si Agus bisa ngegibrik. Dia menyayangin gua. Agus rajin. Agus rajin. Karena DP-nya udah ngambil banyak. Udah habis kali. Si Lege gudang garam merah. Wah. Wadaw. Kode mulu. Ya, ayo kita jali-jali kembang Siantar. Nih. Spesial masih buat Bapak Haji. Layang, layang terbang melayang. Kalau layang-layang terbang melayang. Ya kalau jatuh di kongsi memang di kabar wayang. Layang-layang terbang melayang. Kalau layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi memang di gambar wayang. Kalau siapa bilang empok memang tidak disayang nona. Siapa bilang tidak disayang. Anak satu memang semata wayang. Jali-jali memang Siantar lagunya saya. Jali-jali Siantar lagunya. Saya bernyanyi memang banyak temannya. Tarik Pak. Rindik ada jenjang cemara. Sayang jiwa yang manis, ambillah kisah di kampung ini. Rindik ada jenjang. dari sana ya. Pada terselip di kampung orang sayang, pada terselip di kampung orang, asalkan bisa membawa diri. Burung dara mana sarangnya sayang, burung dara mana sarangnya, dengar suara orang yang mana. Biru-biru bukannya baik, sayang jiwa yang manis, kembangkan lagi di udara. Bapak Haji. Biru-biru bukannya baik, sayang sayang, Makasih Pak Haji. Lagi di pelataran. Pak Haji nyanyi dulu ya. Mahari rindu bukannya baik, Kalau mau joget dulu Pak Haji. mahari rindu bukannya baik, si jatuh hati di antara. Jali jali ini lagunya, jali jali ini lagunya, saya bernyanyi sama kawannya. Tarik dia. Satu dua siku lari, sayang disayang tidaklah sama budaya bola. Satu dua siku lari, sayang disayang tidaklah sama kuda yang belah. Satu dua gampang dicari sayang, satu dua gampang dicari, tidak sama abang seorang. Jali-jali gampang siapa sayang, jali-jali gampang siapa, yang penting jeli baru kelihatan. Pak Suri. Kurang guna kurang dibantu, sayang jiwa yang manis, hati saya cukupi. Kurang guna kurang dibantu, sayang jiwa yang manis, semuanya mati saya tutupi. Putus benang gampang disambung sayang, putus benang gampang disambung, putuslah cinta kemana cari. Jali-jali gampang melati sayang, jali-jali gampang melati, ya jali-jali mohon berhenti. Mana MC? Kenapa? Kenapa? Tenang, lu mah udah di atas panggung aja di situ, udah dipajang. Duke ondel. Iya, itulah tadi lagu. Hah? Iya ngapa, Nek? Jali-jali jalan kaki. Tenang, saya bawain. Ini spesial lagu ini lagi ada yang dengerin ya, Nek. Lagunya Jali-Jali Jalan Kaki. Saya jalan berbelok-belok, Mak. Jalan emak berbelok-belok. Ke kanan mentok memang, ke kiri mentok. Jalan buntu. Kalau saya jalan memang emak berbelok-belok. Iya jalan ada berbelok-belok. Ke kanan mentok memang, ke kiri mentok. Kalau saya jalan memang takut ular sendok, Bapak. Jalan memang ada ular sendok. Saya ngelangkah memang takut kesantok. Makasih, makasih. Penyanyi belum penyanyi. Kalau jalan saya memang takut ular sendok sayang. Bos takut daerahnya emang ular sendok. Jalan memang saya takut kesantok. Tarik Bob. Satu dua si kuda lari. Satu dua si kuda lari. Kalau tidak salah kuda yang belah. Bos tahu. Bos tahu. Satu dua si kuda lari. Satu dua si kuda lari. Kalau tidak salah kuda yang belah. Hei, Pada masing-masing ya. bos jangkung. Bos jangkung. Satu dua gampang dicari. Bang Manap. Bang mana? Satu dua gampang dicari. Tidak sama tidak seorang. Jali-jali dari Cibubur saya. Jali-jali dari Cibubur. Kami bernyanyi untuk menghibur. Kang Haji Umi, makasih ya. Kue bolu memang kue rengginang. Kue bolu kue rengginang Bang Haji Umi. Roti lah roti memang dalam tetapan. Kalau kue bolu memang kue rengginang. Kue bolu kue rengginang. Roti lah roti memang dalam tetapan. Sedari dulu bos jangkung memang sudah dibilang sayang. Dari dulu sudah dibilang. Setengah hati memang si buah abang. Kalau jali-jali memang jalan kaki lagunya sayang. Jali-jali jalan kaki lagunya. Saya bernyanyi memang banyak kawannya. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi. Buat rombongan besan Bos Aceh. Berenang bergoyang. Enak juga ya. Lin, lu duet ini duet. Lah Agus rokoknya doang diambil. Lah suruh duet kagak mau. Bagian gua mah. Ayo. Hey. Buat yang punya lagu aja. Buat Bos Ikan. Empok dari mana? Habis kondangan Bang. Apa boleh numpang bertanya? Boleh. Sudi kakiranya seiring jalan bersama. Kok kembangnya jatuh? Mana Bang? Boleh abang pungutin? Boleh. Empok bodinya botol. Masa? Abang yang anterin. Jatuh di tanah, jangan kena belum. Abang antar ke rumah, tapi yang jadi korban. Mana dia Bos Ikan? Empok dari mana? Habis kondangan. Apa boleh numpang bertanya? Boleh. Sudi kakiranya seiring jalan bersama. Empok kembangnya jatuh, biar abang pungutin. Empok bodinya botol, wadaw, abang yang anterin. Dah. Nih. Selama 30 menit ke depan karena pada asar, alhamdulillah kita berjumpa lagi bersama Gambang Kromong Cahaya Subur di bawah pimpinan Bang Maulana Ishak. Panggilannya Empok Always ya, selalu. Stambul Siliwangi mengisahkan sebuah lagu di mana tentang lagu lenong ya, sedih. Ketika kita menghadapi sesuatu hal yang tidak kita inginkan, contohnya pada setahun ini kita mengalami kehidupan yang luar biasa. Oh Tuhan, kembalikanlah kehidupan ini yang normal. Semoga kita bisa menghirup udara segar bersama keluarga-keluarga tercinta. Saya perkenalkan Gambang Zaman, Tehian Maul dan Kromo, Baba Zaman almarhum. Oleh di kota raja, oleh di kota raja, jikalau boleh dibawa saja. Hati saya tutupi. Janganlah pula aduh sayang, janganlah pula nona jalan melarang. Jangan pula memang ada jalan melarang. Jalanlah yang mati, jalan mati saya turuti. Asik. Sore-sore dengerin gambang kayaknya bisa pules ini. Hey! Emang, sore-sore makan. Kalau masih ditiup, aduh sayang berpatah-patah. Aduh sayang, Bang Bagol. Masih di samping. Neng nang neng tung, si kuning jadi kangkung. Tidur miring, masih di samping. Kalau terbayang-bayang, aduh sayang di bulu mata. Ya ribu lah ribu, ribu lah ribu, po memang ada anak manjangan. Kalau ribu-ribu kameramen, anak laman jangan. Hei, kalau burunglah di sawah, burung di sawah bermakan padi. Ya kalau 10.000, aduh aduh sayang, 10.000 nona dilarang jangan. 10.000 memang dilarang jangan. Hei, kalau memang jodoh, kalau jodoh pasti menjadi. Hei, enak juga ini gambang. Oh, Aduh sayang, Bang nggak pernah tahu keramat ape di kali ake. Keramat apa di kali ake. Kalau saya tak bayar, aduh sayang, itu Jimat abang yang abang pakai. Jimat apa yang abang pakai? Gunung Sindur jimatnya, ya nggak, Bang? Siang dan malam, siang malam, saya tangisi. Semangat, ho, ho. Iya, kalau kecipir buahnya layu. Jamu ijo Bang Bara jatuh di tanah. Cipir memang buahnya lalayu. Hei, jambu ijo, jambu ijo jatuhlah di tanah. Iya, sulit jangan dipikir. Aduh, aduh sayang, jangan dipikir. Nona memang terlalu lalu. Jangan dipikir memang terlalu lalu. Hei, kalau memang jodoh masa kemana. Selamat datang buat keluarga Depok, Bang Iyo. Makasih udah diurutin. Buat Bang Iyo. Ya panjaknya husu-husu. Awe, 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 tamu lagi banyak. Bang Iyo, makan, makan. Cang Iyo. Waduh, ada demain. Bang, yo Gibing. Awe, awe, awe. Putus benang dapat disambung. Putuslah cinta, aduh sayang, bukan terjadi. Ini luar biasa. Ya, dari lamana dari lamana sulit memang datangnya lintang. Dari mana memang datangnya lintang? Hei, dari sawah, dari sawah ke batang padi. Sayangnya cinta. Aduh aduh sayang. Dari mana memang datangnya cinta. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Itu namanya apa Bang Firman? Ini lagu Ngambul. Hah? Kok ngambul? Tarik Bang Firman. Jangan-jangan memang burung jangan-jangan. Kalau jangan-jangan ada burung jangan-jangan. Kalau kasih makan memang di Lagasari. Hujanlah jangan, panaslah jangan. Saya yang miskin memang lagi mencari. Hujan jangan, panas juga jangan. Kalau saya yang miskin lagi mencari. Sini ada junjang Semarang, apabila kisah di kampung Duri. Arif aja Ip. Sini ada junjang Semarang, apabila kisah di kampung Duri. Pada tersini di kampung orang, asalkan bisa sayang membawa diri. Saya lagari putus talinya, yang saya cari Bang Firman. Apa Neng? Baik hati. Udah abang itu pasti. Ayo, ahai. Kalau pirung bingung gedonglah sawangan. Parung bingung gedong sawangan. Beli bis manggis sepanjang kali. Parung bingung gedong sawangan. Beli bis manggis sepanjang kali. Hati abang bingung Be, bingung, bagaikan layangan. layang dong. Sedih menangis Neng. Kayak orang dulu nyanyinya ya. Sepanjang hari. Hati abang bingung bagaikan layangan. Kalau sedih menangis sepanjang hari. Lulu. Busuk. Kalau lomba nggak menang. Tangkai ladanya mulu. Apa sayang? Apa rasanya? Rasanya gurih-gurih kayaknya. Babak mana ini babak-babak kita ini? Ayolah. Lagu konon nih, lagu lenong. Dari Tanjung saya ke Benteng. Kalau tukang ubi menjual talas, kalau dari Tanjung saya ke Benteng, tukang laubi baba menjual talas. Berat dijunjung Neng Sulis, abang lagi tenteng. Apalah budi memang buat membalas. Beratlah dijunjung, abang lagi tenteng. Kalau apalah budi nona buat membalas. Kamsia hanya saya mau tahu apa. Baik, wabil khusus buat semua-semua ya di kesempatan yang berbahagia tentunya bersama Gambang Kromong Cahaya Subur. Satu tembang dari Ing Sulis tadi udah lagunya Konon ya, kalau di Lenong lagu Konon, lagu-lagu jalan. Kali ini ada permintaan lagu atau request lagu dari abang kita, Bang Yong Yo Renggong Buyut bersama Miss Rika. Kode June. Tidak sama kuda yang pulang. Wah, luar biasa, tepuk tangan buat siapa nah? Putri. Ini salah satu generasi dari Cahaya Subur ya. Emang kudu begitu. Lama-lama ada generasi-generasi. Ntar bisa kelas berapa sekarang, Putri? Kelas 2 SMK. 2 SMK. Jurusan? Tata Boga. Nah ya, jadi yang nggak bisa masak, kira-kira antar hajatan butuh tukang masak, panggil Putri. Sebab tata boga ada, tata adalah menyusun, boga makanan, jadi menyusun makanan. Nah, dia tukang menyusun makanan, kalau udah mateng dia yang nyusun, tuh toge. Gitu ya kira-kira. Tata Boga tuh masak, Bang. Iya, Bang. Oh, ada suaranya. Iya, masak ya. Iya. Putri udah bisa masak apa aja nih? Apa? Sayur lodeh bisa nggak? Abang minta. Bisa. Bisa? Bisa. Masakin abang ya. Iya dah. Sayur lodeh. Dia kan orang tata boga. Pemain Teh Yana saya kenalin dulu ya. Inilah dia, Rai Sehetapi. Wah, pakai ngek gitu kayak keren juga ya, Man. Godot. Abang minta sayur lodeh ya, enak sore-sore ya. Iya dah, Bang. Pantasnya pakai apaan sayur lodeh ya? Lah, itu ada Apaan? Apanya ya? Ada tempe goreng. Ada tempenya, ada tuh. Terus ada lalapnya paku payung ya. Bujek paku payung. Bujek. Ya ampun, Bujek orang mana sih Bujek? Lah, gua ngomong enak banget Bujek, Bujek. Ya ilah, Bang Bujek. Bujek apaan sih, Neng? Lah, au ya, Bang. Ya au ya, Bang. Ilah, ini mungkin di sekolahnya ada bahasa bujek, nggak apa-apa. Yuk, share lo deh. Iya dah, Bang. Kita. Hey. Enak nih dimasakin share lo deh. Kalau empok pinter masak, Pinter dong. Coba denger lantas sampai model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Ayo. Rasa gurih udah tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis bulan, baru terima uang lemburan. Itu dibalik buat makan entar sore. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Makannya ajak mertua, ikannya pepesan bedak. Tuh abang bisa berabi, besoknya ke rumah gading. Gara-gara sayur lodeh, rumah mau digadeh. Lah, iya ya, Bang ya, gara-gara lodeh di rumah digadein ya. Lah, gimana sih ya, bujek dah. Bujek. Gara-gara sayur lodeh rumah mau digadeh. Lah, bujek. Ya, Bukannya aye so usil, buat abang pegawai kecil. Gaji kudu sebulan, baru habis satu harian. Duit kayak air ya, Pok. Iya, Bang. Padahal abang gaji abang kasih semua ke Pok. Iya. Beda ah. Belum ada seminggu udah habis duluan. Boros nih. Ya, ilah Bang, namanya juga buat masak. Ah, boros. Kalau Empok pinter masak, Pasti dong. coba denger lantas coba. Sampai model-modelnya sayur lodeh anak Jakarta. Ayo. Rasa gurih udah tentunya, campur santan kelapa muda. Baru uang lemburan. Itu di balai. Itu dibalik buat makan entar sore. Sayurnya lodeh, sambal goreng campur pete. Makannya ajak mamas, ikannya pepesan pede. Tuh abang bisa berabi, besoknya ke rumah gading. Rumah digade lagi aja. Apa duit gua kasih 4,5 juta buat seminggu? Kemana? Lah, Bang, itu beli belanja bulanan udah habis, belum susu bocah. Susu bocah. Dah ilah kapan buntingnya lu? Lah iya. Lah, bujek dah. Ilaha ilah buat susu bocah. Apa duit 4,5 juta buat seminggu? 2 hari udah habis. Makanan sayur lodeh lagi, sayur lodeh lagi gimana sih? Bujek dah. Makanya jangan boros-boros jadi bini mah. Kalau kira-kira laki punya duit sebulan cuma 50.000, bagaimana caranya supaya laki bini pada makan? Beliin garam. Bujek putri dia. Wah, kena royalti nih. Bukannya aye so usil. Gitu ya. Kata bang pegawai kecil. Gaji penuh bulan baru habis 1 harian. Gak ada boy ya. Penuh sebulan cuman habis 1 harian. Emang kalau dipikir-pikir ya, Pok, nyari duit susah banget. Susah bener bang. Iya.